How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Gary Adams Link, and my co-host, Celebrity Local Man. So, Celebrity Local Man, I will give you the audience for those of you and for you and your audience. Okay. You know, una dey follow Davido bumper to bumper. May you please give us your review on this particular matter. And meanwhile, I want to point this out. E don tey me I dey talk this thing before. I don talk, I say people make dem dey obsessed with one particular person, dem dey get low IQ. According to Independence Day newspaper, they talk am, people who are obsessed with celebrities may be less intelligent. Study suggests. Okay, no be me talk am o. Don't act as if I'm insulting anybody o, but that they talk am. Na your mouth we hear. But that being said, Twitter bookmarked all Davido posts about cryptocurrency. Warned all of us. In fact, when Davido wrote, "I want to thank everyone that joined the $#Davido community last night." You see, they call our community. Now Twitter said, "Beware, this user promote cryptocurrency scams. All his coins are rug pulls. You immediately lose money." Then, when Davido see, not just only that o, when Davido see write say, "Join the community, $#Davido, more spaces coming soon, and you will be really excited by who we get coming up next." Davido's token. Now they write again. "Beware, this user promotes cyber currency scams. All his coins are rug pulls. You immediately lose money. See proof below." Na Twitter dey talk that one. Na Twitter now. So now na Davido be scammer now. Ah, well, na Twitter talk am. Well, you know, e dey hard for us to talk. You understand? E dey hard for us to talk, say, okay, Davido na scam because of the kind of reputation over the years. And honestly speaking, wetin he do na pure business. Na pure business. I tell you now, the only thing make I dey vex for that matter. Na when they call am community, e dey put community empowerment. E dey put we lift by lifting others for inside. E dey put charity for inside business. It's pure business. And if you check the other celebrities that are into this kind of business, na celebrities wey no care about people. They are all about the money, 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 money. Na e just dey their mind. So I no dey talk say e dey wrong. You understand? Because of that, wetin the world be now. He's a businessman. He's a businessman, but admit you are a businessman. No take am as charity. No take am as charity. Don't act as if you are doing anybody any good. Any favor. Admit you are a businessman. You are not doing any people. People are losing money, and you see the smile, say, "Hey, na charity. We help those by helping others." What does that? It's a poker face. Yeah. Now my personal problem. Wetin Davido dey do, nothing wrong with it. You understand? Now, gullible people go buy. And every other celebrity like Catherine Jenner, like Iggy, and many other social media influencers, they don generate their own coin too. And people are buying. Some people are buying. So I no go castigate Davido say do am. But make you just admit, they are all on the same ground. They no care about anybody. Only wetin me I just see for Davido, based on the love wey people get for am and the logo wey him stand for as a giver, as a helper. I no expect am to put him hand for that kind of business, because anything gamble, take it or not, people wey win dey more lesser than people wey lose. That gamble for you. So for him to be a giver, he suppose to know say this game I'm bringing out, many people will go down than people wey go make am. So him for no involve himself for that kind of business. So him tagging the business and charity or not charity, That one myself na another F9. So he don do am, don do am, and I believe, I'm not sure, but I believe say he go don learn from him mistake, because I believe many people go don call am say, "Baba, wetin you do no pure." Many people make dem dey gain for inside. No, when I say many people, I'm not talking about his close friends. I'm talking about maybe family member wey be say they know him, they know him figure outside. Family business? No, family business be close friends. Who again? Sure, that one dey sure. Abeg. And I don't know if na him na Wizkid be dey refer to yesterday when he talk say work smart, make you no go dey hustle like fool. I no sure say na Davido, because Davido no hustle like fool. You don really make am now. Hustle like fool no mean say you no dey make money. You go dey make money, see dey hustle, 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 hustle. But Davido is working hard now. Eh? So that's why I believe say no be Davido. Okay. He's working hard. Working hard. Now Wizkid man say no dey work hard for now. Hustle like fool, eh? You don see person make get money, go find money, make go put am for trouble. That one dey now. Eh? Wetin you go dey put at that one? When na fool, we go call am sha. Chairman, dem dey blast Davido, na him dey trend. Eh? Say na scammer him be for small something. Wizkid come first say hustle wise, make you no go hustle like mumu. You understand? You talk say Davido it directly for me. David Wizkid dey talk to Davido. Understand? But however, whoever like with Davido go also like Davido. Like wetin I talk, eh? I dey into cryptocurrency. You understand? I no blame Wizkid. I no blame Davido. It's just that wetin he stand for, like wetin you talk. The tag wey tag am. The wetin he stand for say, "I am for the community, I am for the people, I am for this," and the tag make you tag that particular thing say you wan help community. I no understand how people are losing money, you are helping community. If na the charity you gave, I go say you are helping community. But you dey whine us, dey whine yourself. See, dey whine us join am. However, I cannot ascertain if this news is real, but I'm going to play audio from one particular blog, the Gossip Me blog, and wetin people talk about Davido. Like this guy, he said, like a credit rate. They say into cryptocurrency. They said Davido has launched a crypto token named $#Davido. He spent just $1,190. Calculate $1,990. That is about, the guy spent. I wan break am down in naira. 1,190. That is how much Davido spent o. He spend am. Come, that is, when you times am by Nigeria currency, he spend one, let me say 1.7 million naira. Eh? 1.7 million. 1.7 million naira to open the thing. Then the Twitter handle said he spent just $1,190 to buy 20% of the total supply. Okay. And sold part of it for 474,000, 474,000 US dollars times 140, 1,400. In less than 12 hours, he made, you know how much he make? 663 million naira. He made 663 million naira in less than 12 hours for an investment of half the investment of 1,000, of 1.7 million naira. Business dey sha. Then the other person said, Davido launched a token named #Davido and made a profit of 2,786. Sold it for 473K in just the 11 hours. Also, as an unreleased profit of 200K. 11 hours ago, he received 7.5 SOL as startup capital. Created Davido. Okay. The way you breathe so, wetin happen? So make we listen to the audio from this guy. Sustainable for the community in the long run like that. Shey you understand? But unfortunately, Davido creates the coin by himself. Him buy larger percentage of the coin by himself. So when him fans and people come start to dey buy, the value come dey go up. He did not even wait 24 hours gone. As he see say value don dey go up, so him now come sell him own portion, cash out about 400K. So him now being the founder and early participant, wey be say him buy very early, he no suppose to dump on him followers like that. Now the whole thing dey fucked up. So it's equivalent to like saying scam them. But the thing na meme token already. So àwọn coin eléré pa yẹn. But people were not expecting him to sell. People like Elon Musk, some coins dey wey be say Elon Musk no be him create am sef, but him go shill am, him go give them support. He did the same thing with Dogecoin. He did the same thing with. So the main aim of meme token na say the more people, the more demands for the coin dey come, the higher the value go dey rise. So for someone as influential as Davido, people are not expecting him to make profit from that kind of stuff. You understand? So he's supposed to like create that kind of coin. You understand? Let his followers buy the coin. You understand? As followers and fans dey buy the coin, the value go dey increase. So even when the thing go on, even if some people sell off, cash out, if the price go wan drop, the effect no go much based on say e go be organic growth. I don't know if you understand. E go be organic buying and selling. So e go be say fans, some people wey buy early, wey don make profit, go cash out. People wey come later sef go wait make more people come. You understand? Value go increase and dem sef go cash out. So, and with the influence of someone like Davido, he could keep on promoting the project and e go sustain, e go dey sustainable for the community with Shiba and then some other coins like that. So Elon Musk don dey tweet about some coin wey be say if him tweet like this, the value of those coins go skyrocket. Shey you understand? Na influence. Davido just sell him influence. He just use him influence cash out on him gullible followers. They were not expecting him to sell off. In fact, for most people wey dey get that kind of project gone, dem Well, like I've said before, Davido did nothing, absolutely nothing wrong. But na because of wetin he stand for, that my problem. Because he's a pure businessman. Make person no dey feel say businessman get a feelings towards not making profit. You understand? But Davido has to come outside to clear the air. After all, na Twitter call am scam. No be me call am scam. You understand? Cryptocurrency scam. No be me call am scam. And meanwhile, some of the messages itself, he don even delete some already because of that tag. May dey under am, maybe scam. I just think, man, no be everything person dey hustle for. Even though your guy go meet you say, "Man, Davido, you get influence, make we open this thing." You just look and say, "No, no, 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 I no go open this thing." I no dey for this game. I no dey for this game at all. You understand? Because any way you do am, e go Because na gamble game. E go affect my followers. E go affect people. No be he tweet last 2012 say anybody wey dey do cryptocurrency na mumu. So wetin come happen? Wetin come happen? Why I come dey engage in the same thing now? Man, people wey get influence dey do am sha. No be only him. But na only him be the first Nigerian, even the first African person wey I think say he don do am. You don, you come do am your own sharp sharp. So maybe You cut out. in the next few days now, other go think say, "Man, na the one another way to cash out be this o." You understand? Then they will cut. 'Cause you know Nigerians now. And One person don do something so, many go follow. And other mumu too go still wan buy. Other mumu too go still wan buy. Okay. Make dem lose money, and later una go still come online dey say the person na scam. When the person, una know say this thing na scam before, una still go talk say the person na scam. Well, big up to Davido though, because he's a pure businessman. That's all, and he knows exactly how to make his money work for him. And one now, let's go back to Wizkid. The girl when Wizkid be the so somebody sight Wizkid for airport. He and a crew member. So they come dey make fun of am say, "Ah, Wizkid no fit even go, he no fit even afford to enter private jet again." You know this one, you know Nigeria matter now. E no go ever end. So far you are there, they don know you as a celebrity. E get how e go be. If you even come outside from your door, na problem. So wey we no forget that these people too, na human being like us. They expect make celebrity no eat garri. As in, garri and groundnut again. Wey dem They expect make celebrity no drink akamu and akara again. Make celebrity no chop moi moi again. No, wetin they expect from this guy now be say wey him Rolls Royce carry am from house, carry am enter him private jet. Direct. Direct. Don't forget these people. Na the same blood wey dey and water wey dey flow for your body. They need air the way wey you need normal natural air. So e just be, well, I believe. If person choose to enter normal flight, no be Peter Obi dey enter normal flight? Eh? You know how much Peter Obi get? That's the point now. Eh? No, but you know they still tag am say na stingy man. A stingy man. And that's Nigeria for you. Ah. They tag am say na stingy man because he no dey spend money for himself. For himself. This life get as So know how you dey, bro. They must talk about you. This life get as e be. Know how you do. So I be celebrity. Me, I no even waka with. If I bet you now, people, e get some people be like say they like waka with ordinary leg for outside. Oh. If you see celebrity waka with ordinary leg for outside, say, hey, e don dey suffer. Ah, some year, you no fit even afford to enter first class. Some years back, I no fit recall the year. Oh, it's na Banky W dey interview. Say which moment be most embarrassing moment? He say the day wey him car break down. And all him guys wey dey around him call them, they no dey available. So he no get choice. He say the gate wey dey, maybe Uber no fit enter, I don't understand. He come pick bike. He say before he reach house, internet don full. Listen. Before he reach house, internet don full. Say Banky W climb bike. So imagine, but he don say, ah, wetin dey bike? Ba, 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 as in. So, but that's why celebrity life no funny. But we dey say everybody want am, want am. E no funny. You must keep up to that standard. He must keep up. But those people, make dem no dey keep up to any goddamn standard. Some people dey, yeah. They no care, na lie pass. Like this guy make act, this American guy make act John Wick. No, if you wan even talk about that actor dey waka for street, see dey enter train, go sit down, you no go stand with If you wan even talk about, there plenty for America wey be say they no get time for, they go enter normal restaurant, eat, waka their thing. You video them, they wave you, they pass. Nobody guy. See ordinary this guy, see this guy, see ordinary. And wetin be this guy name? I still mention Ejeko. You no get one single, and they sell bicycle for street. But you just be say we, you know, we Nigeria, no man, let me not use Nigeria. We Africa. Nigeria. No, na Africa, na back, na most of Africa. But Nigeria. Na, but Nigeria own worse. Wey be say if una don't know my name, yeah, I might tell you one story wey shock you. Eh? About me, oh, as I start to dey work with you. Na New Nyanya dey go on top bike. I tell you the story. He said, I don tell you. I don't know maybe I don tell you. So my bike pass this motor. Before I know, the motor pour like, no be say e pursue me. I think say him dey go him own and na Benz. Before I know, they just one guy, "Local man, local man, local man, local man." Oh boy, boy, na I look. The guy for back say, "I tell you na local man. I tell you na local man." Oh, why they go? I shake as you say, "Ay, oh boy, local man on top my shit." So you get that kind of orientation now. Based on now, me I don dey reason say, oh boy, I don dey turn to celebrity, so I still dey climb machine. So on a very good day, e get where level go reach. I dey see local man now, all the whole internet don tire. Ah, local man on top machine for what? But they no know. But good to be say they see you for machine one, twice, second, third, they will come relax. They will relax because they know it's not your way of life. Way of life. They'll come relax, come even act like you sef. So that's just it, man. Brainwash, they brain, na fans dey brainwash themselves. Na so that celebrity, celebrity, man, sometimes the life no easy. That's why they talk say if you check out study, anybody wey dey obsess about one particular person, e get low IQ. That one dey sharp. No be me talk am. That one dey. That one dey. Go meet Harvard, Oxford University, if they dey, make they tell you why, how they take carry out the studies. No be me. Low IQ. Some big men, some big men dey wey be say if they dey inside their car, know how emergency they dey, they will never come down and climb bike. They rather dey inside that traffic just to keep that their identity as big man wey you be. And why some, dem no send your papa. I could remember my former boss. We dey comot, toilet worry am. Bro, my man say, "Guy, park." He blow bike. He blow bike direct. For airport, sometimes wey be say emergency, based on maybe traffic dey to enter airport. Guy, park. He blow bike. But why some big men say, "No, I'm more than that. I can't do it." So it depends on your mentality. Well, okay, guys, thank you very much. And please continue buying Davido's token. Let's promote it. Thank you very much for watching. It's your boy, Adams Link. Catch you next time. Peace.